Чаа-Хөл кожууннуң девискээринде 30 ажыг муң дөрбежин метр шөлде одар белчиирни чылдың июнь айда кылымал далай эжелеп, савазын долуп келир. Ынчалза-даа бо чылын Саян-Шушенский суг шыгжамырындан агып келир далайның саадай бергени мал-маганның суггат-соксунунга берге байдалды тургускан. 3 чыл бурунгаар ындыг таварылга болган. Ам ол кээстиң, бо кылымал ол кылып каан кээстиң тудуг черле боттарының ол капитал септелгезин чорудуп турганы-биле ынчап барган деп билген бис. Далай чоктавайн барган, ол кээстиң, ол шыгжамырның ажыдып каан турган болуп турар, ол сугнуң дуглаар ортан, ынчангаштың суг ынчаар көдүрлүвээн болуп турар. Ам бо чылын база, 2020 чылда база ам бо 6 айны төндүр база суг база бодунуң доо эрге шаанда турган черле Улуг-Хемниң чыдында хевээр болуп турар. Бо ам бо үеге дээр бээр маа-дыр чоктап кээр чүве, чүге дээрге ол суг чок боорга, ам бо бистиң бо хөлдү долгандыр бистиң ам одар белчиирлери суг адаанче кире бергени-биле шупту малчыннар, бо Чаа-Хөл сумузунуң малчыннары бо хөлдү, хөлдүң, кылымал хөлдүң девискээрин долгандыр бо-ла чайлаглап орар. Амдыызында кылымал далай турган черде ала-чайгаар үнген оът-сиген, ылаңгыя чылгы малга кончуг таарымчалыг, оларның мага хандыр оъттап, холестеп чыдар чери апарган. Ынчалза-даа бода болгаш шээр малды суггарып алыр дээш малчыннар 90 километр ырак орукче аъттанып турар. Бо Бургандаа, Белди, Тургаар, Тоол, бо Бооштаг, Чайлаг-Алаак, оон бо Сүүтей, Булак, Булак-Бажы, доо Ытык-Аттыг-Ала дээжинден ниитизи-биле 40 ажыг чайлаг база бактаап кирип турар, бо хөлдү долгандыр. Ынчангаш ам бо үеде суг чогу-биле ол бо хамык мал-маган доо ол эрги Улуг-Хемниң орнунче баткаштың сугну ижип турар. Ынчангаш бо малчыннарга болза ам шала арай берге болуп тур, кежээ ол моон тура ам доо ол далайның ол эрги орнунга чедир болза ам хемчээли 8-9 километр болуп тур ийин, орта чедир. Ынчангаштың ам аайдыр ам малчыннар баткаштың ол мал-маганын хавырып, дет-бирде ам хүн эртип каар, орайтай бээр болуп турар. Ынчангаш ам бо суг мынчаар көдүрлүвези база бо малчыннарга берге болуп турар. Чаа-Хөл кожуунда кылымал далайның эриинге чайлаглап чаңчыга берген малчыннар Саян-Шушенский суг шыгжамыры ажыттына бээринге идегеп турар. Мерген Ондар, Буян Оюн, Айдаана Сенденмаа, телекомпания «Тыва 24».